Ubwansu bw'Gusii. Magaro bengi omwanchi omuriere rwegetaseni kia Ndizi TV nabwo bwansu bw'Gusii ngwege naritko lya uri abere ritoere rukegima nanene kwabere gokwego kia kubwati merobiri yonsi yegetaseni kia Ndizi TV ekero bono rire ritko lya Jumanne tariki 22 cy'omutienyi okianda omwaka bw'ekibibere na 22 none ritko lya rero bono asumurai wense Dr. William Samoei Ruto abaga kubwatoka amarieta yaba waziri abaya abo barache kubwatiranere eriokorwa bokoreri ase abananchi chingia ekerongo kwarigania se amaya yense masenchera ereyo wekirano ngoma nyuna nara yaya na kwariganire korwa se chinse mochonsi korende litanganike imatigana kumanyi egatiari kwariganiretie ingo kete sana so boyo bundo chen matuka ya bosyo njenjare ngo sirego tia abali mikogokera maoyo ayo arachi kubakonya kwegendereria sobolemi mwalimu nero bwana ratagote na ne list geita asangereri kibesa bose ne kiwo kimani kigo sangereri kibesa naseki abana bagoseri watu akanete school fees no kwemurungania kwa Bible be school ya Botoro tigabari mibaito bakore imirimo yabo buya unabagenda tekorente cyae n'ibintu byarorekanira bigo cyinki buya naba director becha abaya kuganya ba director bakorogo taiswana na mangana yobole mibwechae Minister for Education Ezekiel Machogu omurai wense Dr. William Samoei Ruto ko bwatoka marieta yaba waziri abaya mwancho murigerirwa nayo amunayenda mange ngo kwariga ninko manya senchera ere yobwekera nwekerongo ko inyori yabuna nabo kogendera gutobwata sensemere ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube nigora tonyore wetera Ndizi TV News nabo go tweet wetera @Ndizi TV News boigo nabo go tonyora ase website ito wetera www.ndizitv.or.ke eri otogendere gusanga na ya mankere tariane Evelyn Osero ulitokubwatirana nere kwenekya awekera sensemo imanyirero nigakoro kwa Joshua Uta kabana intwikomoiro Togo chakama ya yense ya monigo omurai wense ya Kenya Dr. William Samoei Ruto litkolya rero abaga kubwatoka amarieta yaba waziri abaya abo barache kubwatirana nere iryokorwa bokoreri ase serikali yaye gochiase abananchi Ruto nigo amochora Musalia Mudavadi abuna omu prime cabinet secretary nabo igo Ezekiel Machogu no mu waziri wechsemi egati yaba waziri bande ase chiwizara au Minister for Education Ezekiel Machogu Minister for Energy and Petroleum Davis Chirchir Minister for Youth Affairs, Sports and Arts Honorable Ababu Namwamba Minister for Cooperatives and Micro, Small and Medium Enterprise Development, Simon Chelugui. Asomurobero yo bwoko gosubokora ya marieta yaba waziri Dr. William Samoei Ruto nigaba gakorwa egosega komotega komosomera omokonyo ya Rigathi Gachagua emereme yarachie ko ikerania ase obokoreri bwaye chingaki are asabisi na omokonyo bumurai bwense. The Deputy President will deputize the President in the execution of all President's functions that are allowed by the Constitution and law. He will chair cabinet committees. He will oversee the implementation of cabinet decisions across all ministries and departments.
Number 4, he'll coordinate intergovernmental relations between the national government and the county government, including chairing the Intergovernmental Budget and Economic Council, commonly known as IBEC. He will be the liaison between the constitutional commissions and independent offices in matters that require intervention by the national government, including budgets, policy formulation, and implementation of their recommendations. Chinga kiechwo igo umurai bwense nigateba buna amariete y'abawaziri abo nigarachigo ikiwa bosyo bwe bunge eryo korigererwa ataraitiwa eryo bachakurwa bokoreri ase abananchi. On this list, the great people who will assist us deliver on the Kenya Kwanza plan. I wish them well. They will now proceed to Parliament for the exercise in Parliament so that Parliament can approve and give me the opportunity to finally conclude the appointment and get each and every member of this team to work. Togotigana nayo nigo chiskuru chigendrete ko igorwa naboroki wakoendera kwira nase chiskuru eriko kwegendereria ase amasomabo ase eskuru ya secondary ya Gesiaga iyo gotoka sebunge ya West Mugrango imeye county ya Nyamira umuroberio yo nigo ogendrete awase nonyanabo umwalimu monene bweskuru iyo Zakariondieki abagakoerera alia bagwetera anene ogotakana school fees kwa asikorwa sabaibori ase chingaki chiwenerete chingaki echo nigo igati abaibori baraba bakwerera alia bagwetera anena sokonyora school fees ase baganirie serikali goswagati nako bakonya eryo nabarabo babe bako konya abana babo begendereribya ase amasomo muri kitoko ase county ya Nyamira job manki no roboti urwase ubime ase wiki ye nigo chisukuru chigenderete koigora ase tamu ya gatatu ntwaba tugotarera esukuru ya Gesiaga ase twasanga no morokia omonene Zakaria Ondieki. Iskuru twaigolete igoro na ngagitwanya bungete na batwanya siegete na baiboli na ende bono tugateba abana baigole igoro bune serikali etagete natorera bunambu yabaigolete sukuru korende banyorire obokongu ekiagera baiboli mbararwa chibesa buya kole challenge chene netobwate neringa na vera konguko abana mahitaji yabo mona ya body akare chibese tutabwati chibese buneye rituko lego spend on average minimum we go spend ange 350,000 shillings kera rituko nasaba baiboli korwa chibese chyo elinde batware chinga kichinyororo gosomia abana igoge ndongo kulira abaiboli naende buna nabakulirete liri nabaeta abana liri twale ko bunga nelinga kero moiboli akane chibese chiaye chiri chimolengete bune school fees ya boarding bune serikali yatebete tatomo mwana naende moiranie ekiagera ntabwati ekinko mwana oyo ga school wikembetereri na inche moiraninka agenda arente chibese echioko okogora ebifa ebintu biri omwana oyo atakere abaiboli tumira nase sukuru eyo mbarwa ebirero buno obogima bwakongire ono abarimu abana barabu babwata mangana makono ipisi na into abiri ndobwata mangana makono kiagera uchumi ge kongete ono na into atwaja ngati gatoche inde tarole elinde totayo mwalimu chibese tubwata kitigarete inde twate y'umwalimu nga mambiende ko save muti nyoko era okonyora kwao elinde atutigera abana bana ko entrera masomo abaiboli mbasege tokobwaterana n'ekisukuru elinde gokinia ekerengo gy'ekisemi abaiboli abatigaire batigati balance sima bondo yipara umuntu awate 170 akina ko saba abaiboli aba wa betigane pi egara batumiji besechi bana gutuma nkenge egari besechi chike no mwalimu atware time yoko nya korinda abana wa
korwa ase skuru ya sekondari ya Gesiaga ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi. Mia mono omurike itukorwa ase county ya Nyamira Job Manki ase oroboti ururu ikiranu abaibori ikorwa ase skuru ya sekondari ya Botoro hiyo gotoka imeye wodi ya Bumurenda ebunge ya Bonchari county ya Kisii nigo emambe ya rero besoke na gukora okurubikana ase gete skuru yo askere bakwe murunganeria oboteneneri obobe obwo batebire bokoirera amachibwa mabe ase skuru yo yemana enda Manki nigo twariganire no murike ito Brighton Makori ntobwate okurarameka nebire biganiri gokorwa ase skuru ga bitari gokorwa driver yekerubo nero korwali ocha o engineer the key wakan 1000 and kawa kenyo ebyo nabyo ebirero bya baiboli abo bakorobekana lituko lya rero goika ase skuru eyo ase bamochiri oboteneri bwe skuru eyo anene ase bateyabuna aborokiwa nigo babere bagokorobe asa matemu abo ogokoria kwa matemwa ase skuru eye kwa iranire ense mono despite niyo tobwate skuru mota gotebanga climb to the highest iga igegento kera ronkelinga amasoma achirense ekiagera okonyora some teachers have overstayed here babelire gase nga kientambe mono mpako monto kolire kwa balibuche boigo nigo bamenta buna ogokora kwa matemu ayubobe nakugwa irere abana gotamakuru ase skuru eyo nakogenda ase skuru chinde eibo nere yemo yabo yagerire ogokora kwa matemu asenjire etalingiya abana batamire korwa ase skuru eye bagendire skuru chinde chitoetana inega asogo soma nogo somia bigendere to korekana asenjire ndonge skuru eye kutakara 2010, 2011, 2013, 2015 niko twa bana barenga banga 750 kuikira bono iga bana bari botoro gaiga niko bara abana 150 abana abandi ngai bajide nigo bono bamamojiri omwarimu manene bwe skuru eyo asibate yabuna gesaja ase skuru eyo nero yairire ebirengo byekisemi koirana inse tenga kigete tokonyora nganonya n'abarayi bali balema and more especially principal yorochi chabwango iga taroche kanetibu no muntu ogokore egasi bune wenerete boigo nigo bate abuna no bosoku ase skuru eyo kobutorerwa achinguru chumurero yakerobono skuru eyo etari konyara wakana chibesa egento kende kyo kuminkelinga a school which is a public institution boigo nigo bateruna abali mu mbaisainia ase skuru eyo gose bali mu mbayo bagosomi abana bali mu baseregare mbalima ebale gosemba bere batatu aba bali batali konya koboli besa chiabo koboli okatana kingaire ndachengi abaiboli abo no borobotindi nigo bateba buna abana mbanya kurangerirwa gose abaiboli mbanya kurangerirwa ase okosemiwa gose kurigireri ngaki abana bagokora amatemu gose ngaki bagosomiwa ase skuru eyo tinanya koranga class conference nero rokuru form 1 baka form 3 munale form 4 boniga nande niskale timbwa dideni ende yonse ono nigo baboririe serikali wetera ewisara yekisemi kurigireri nganeryo eri skuru eyo gochikogenderera kuripoteri getaseni Ndizi TV korwa sebunge ya Bonchari iretariane Brighton tia Kisii gati yabo factory ya Kiamukama Nyamache Ogembo amone chinde chinyinge nigo baganirie gutwara eryo yerimo ero kurwa bokorerio buyago cyase abananchi anene abaremya sector ayechae nigo boigo baganirie aba director bakoro korwa chinga kinyororo go cyase bare eryo goikirania obokore abateneri bechi factory cheke merigie chai ya Kisii nigo basangirekana lera sege Kenya Tea Development Agency KTDA inki turae KTD Holdings etokorere as our service managers make decisions as directors, board of management, one goal and one understanding and one stand yo ndo kitego teyanga bari wa minto asimure koreas yana mugondo torecha buna kawaida ase keri kiarorekanire koboko ngusana kwa boteneri gwechi factory niga bateneri abwa bachore baichane ira bateneri abakoro abo barusi kugeti abo gotebekana goturubanyo boncheri bwechae ase chi factory ao korugoro ntoigwete aba director bakoro bari twarusi office
baje to bagakusanya na baetire kuru factory baetire factory chionsi kurugoro na bono mambia bagenda chi branch chi factory echo bagotebia bagoteba na bari office. We are there into abarimi bachora na ende ntura abarosia mwabaroseti bakagemuka ruororo abarimi bakabarusia roro bono naende kunya gweso gia si biashara biaro na inu mwasoka asobomo nigo basabira ba directors abakoro gukanyekana kwana na chinga kichinto ereru asaba directors abwa bachore ase baganiria abarimi kugendera kwene kibuna basimekire na kugesecha engiya eraba mentere kerengo kiengeri bakonyora to wapiri to them wabere inka mbabasiko Jesus factory ekiagera imbariko konya farmers intunto gendera ko bakorere gasi nande ganga yaito nuko kani gweito inkoringa omweri bweri tuko omulemi anyore faida yekemeri kegeito giechaye nande mbaganete abakoreri gweito igo bono irangora nande tutige tokore gas ngakiego ikari ari nando bulemi na bakabairani onye mwakorete bia onye mwakorete bia we are sorry nande tutige turaikaranse keroge keiga keep off from there tigabaremi bara ubuya no burayoboya boko barentera mangana mayaso burimi bwabo solidarity obomo ne chingo naso moiko yoyo nigabateneri ve factory checha ikorwa sorongo rwa Gusii mono ko wase factory kia mukama ogembo na nyamache banara gwesoke na hotel namba bakubwatirana kwene kibuna kwegera bareke merigie chai na baremi be chai kwene kibuna engere kunyara konyoru gwetereke merieke nenyare gukina na kwene kibuna abaremi banyarire kwegendereri ko report ri taseni kia Ndizi TV kuroiga sensemo ya Samete kutoka ime county ya Kisii Elietariane Ndemo Steven Mia mono Ndemo Stephen ase oroboti ororo ikiranu magega ya serikali kubwatuka obwoyo ase rigorinse obwo borache bokwendrete kwena no buchiase abaremi nigo bwoyo bwabeti bogoika ime county ya Kisii aburit kuregoro ase company ya moyo ya cereals yo kutoka sesemo ya daraja 2 ime iyo muchobo songo awase abaremi bagendrete gwikirana senseme yo erio konyora amaigerio muri kyoito Mildred Momanyi na bagagutarira enseme yo na gusanga nabatineneri be company yo aho batumanyia emirubirire wente kubwatiwa na baremi elio konyora amauyayo abaremi korwase chinsemo ao nigo barene kiba kwegokeria maega ya moyo goika imense ya Kenya na gochaka kwena nwa gochase ebigancha ao ase chi county county ya Kisii nigo yabeire eyabwango iga konyora amaoyayo wetera ase enyomba ya Kenya Seed Company ase abaremi bagendete kwerikia elio kobagati yabalia bakonyora amaoyayo ase gati yabo bakwana chinchera bakubwatia kwerikia elio konyora amaoyayo. The process tukachikominya tukocha tukakanga gocha seduka tukatotalia sago cha seduka we ko registered as agriculture otware tutokorokanga number system kelko nyetwalire omanya kurobono omanya gocha gaiga se enini ye port yega ya amoyo ochiche na bara baligeringa knowledge system umani wa knowledge system omanya korwo oboyo mobo asa abantu bali bakoro kwa baremi bali barase system ensemo ya government of Kenya yani ngokete serikali ya Kenya uno yatwiro bulimo obwoyo bontu bunjo mulimi nginani ningokete sana so obwoyo obundo chenye matuka ya busyo nkenchale ngusirego tia ase chinga kiecho nigo abaremi abo bamenta kwerera alia bagwetera ekero bagendete kubwatia omoroberio omoikeranu bwakonyora obwoyo obwo maya na bokulika moya 5 barusia bakwa bere kosobomo kulingana na kibararo okoranga abani babira bange boyo borombo boko esana bonse bona bana ngakero barusi kero montaña ora triste iga abokoreri mbuya bole kiagira mbaganete gotusugurekera igona barabunko batoromo tiganya sabaseni batusugurekere nde toigwa moyo ende tusumekere ndagera na rio turaseri obutaka abana na libara igote ende karo mundata igote timorembe toyo nigo bagania abaremi bonsi gwesokia na kwerikia irio konyora obwoyo obwo iga abantu ba minto ongo basemiga ninchugo cha bosongo ga iga mocha service ya agriculture gali
moirike monyore enamba tokoroka nga system number ekera kwanyore system number eri ebinde moibwete ngabye serikali konte biligo lidirense tali bantu bibi biashara bonse bako bitwara. Nasema wananchi popote mlipo, sasa ni wakati wenu. Msimu hujaisha. Njoo kwa Ministry of Agriculture, enda jiandikishe, pewa nambari ambayo ni unique, utaileta serial, na kama sasa hivi ukiwa Kisii County unaenda kwa DC's office. Nigoli abireli tukolitambe asabale mikoruga iga county ya Kisii asebagendete kwelikia elikonyora amoyo yanyara kubaga kuyoligwa gwetera ase serikali nene yenseito ya Kenya. Bono niga bali myabu basabire serikali weyosonania eliko keani chinchere chichyo kwelikia ase abali mibatebire buna chinchere chinigo chikoba chintambe bono nasebo igo cyanyara kuba chikoira chinza cyabo chinyinge ase nseme yiga yo kwelikia. Kingo reporter ya Egetaseni kya Ndizi TV korwaga iga county ya Kisii letaliane Mildred Momanyi. Tinga kiechio nigo egatia baremi obaikirana konyora amoyo baba kogokera egetambukirekyo na wakera serikali ngambia mono asokoreta amoyo ase rigorirense nonya nabo nigo barokana kwe murunganire obokorere obubekorwa ase company yo mna tokumanyiwa no muri keito Vincent Onyancha nigo lyabereri tukoli tambe gocha sabare miane kurase county ya Kisii aiga asense moyo kwenyora moyo litukoli lero gati ya baremi nigo basasokere getambukiro gyo kwenyora moyo abwase bagokeire maiga yokonyora amoya yo twagokiro we serikali atairo boyo lakini abagokorega ase serikali ibagotoera lyo boyo nigo bagotechanda mono muna bone twache taye tuko twachira mutukabere serikali ninye sanegete ya tairo muno batebete lakini abagotoera likorwa obisi ya Kisii ntoisanegeti baichaka korwa obisi yo kwena no boyo ga Gusii abachenu ni babakirete nane bane gotomitimiti umuntu agatengare online meeting ya online bwarto chiko online ni ngwara kokara kurukarokore gara tuoga na lyago takotoweka onito ata oboyo korusa mbiri twata kwa boyo sasta bono iga noina bo chinga kichi abange babo niko barokana kwe murungania asogote abuna no nyamaga yokulika ekerengo kya moya libaganete niko bataye ukorengana no kugani kwabo egento nabo bagania serikali kubabekera asobwagale na kwerera soboime nase kibatari konyara moya libanyate bakwelikia anene una balemi pone naligeta moyo 12 na irwa moya abere bono lenda serikali atebete ngotokonyere bono timaitinga ya moya yanda enda bono nabiroka naegwa kolenda sonsi twairane iribuna mbiamo naligeta moyo 6 lakini naegwa boyo amoya 3 timetia moya anda 3 kayagenda igo twarenga ese system moya nani garenga 3 kolende kere twaika sisirio twaegwa boyo bamo wana nkumetinga abamo bombo chikongisa nga yanda chiete serikali yaye omurai wense omosike William Samuel Ruto asabanga bagokeire egetambukirekyo tubane batataibuna ekobwatitia korigete bana lene na batwaigo bana lenda yabero kalende bangonyira asegetere bangonyire gabure na irane iribuna mbiamo boyo mbo goisana kolende siboli na egwoboke nabongo tayambya mono na abandi naboro banyole lakini lende sengenjo obora yokora obora imboli buyayigo no enkuruma mbi abandi twajite saa 12 onye tutaje kubekerio kintu anja kwa umo yae obokora mburi bware ngoro umuntu akuruma yega ne gali owa moyo bali bandi twatanga niteke mambi no totinine ga umnemete bona tokumetingi kegenderere ngo akabuya korende naende goika simaiga yowe soki elikonyara konyora moyo anasensemege ya sirio yogoto yekerengo kigoro kubwatakana buna ligo lilio boyo bono lyabere likoyeligwa egentona nabo batagirie serikali yomurai bwense omusike William Samuel Ruto anasokubanyora aserigorie liga lyo boyo ekigatigarite asensemo ya sirio samale tankoro ku kadre ni anasi no menyete kuri mugonjo ngora atari chira igabanye na bakonye skali onde chumbi onde amabere onde chiango yobwata abana abanya kobeka igabana mbwate yobwate miaka stana aban second boni pare triplets nanje bone yande single mata kwa kanande nyomba kora linda abana ebi asarango kore no gopati sekera lituko abora nyorera ara misini mambitonya omuna sabiro ndo bansoranje bankonya na baba nkonya kyaro bara libabira bokongo basikera baende skuru aga nanje nyara nchabe ko barigeli bina konya ko barigeli na sabiro ndo bansi oranje bankonya na bango ba namba yesimi monkonya nchede ndo sibura nyara bankonya
era nkine ya bana bayo namba ya nesi mere 07 15 50 31 15 mirorere 07 15 50 31 15 eralike Catherine Anaso ndobansi na mama nkonya buna bone bomutenyo elire anti timbwati ndagera timbwati nyombo botuko twaraire gombone gatwanyolire gento twarire chiro gaiga ndobonse rancho konkonya tiganya sama siseni nabara ibonsi bare mukyo kaboko bankonye none ke bande ngotara nakero kingonya rondo konye ke baro none kyo kwabusana bonko imokia karanche ngiche nabana moyo Omurero nigo obwata inyumba y'oburaro ase skuru ya sekondari ya Musanya Ndusi kegati na gusamba ebinto byeni benyinke gati yabo emeito yokorara eyo ere emeronke 5 nebere nabo igo ebitanda emyayemo na meronko 5 akorende nonya naboneta iyo bakagotigerwa chingoma ase omurero yo age osomurero yo nigo gitaramanyikana ekyo yachageti ekerobono obutuki bogendrete awase nonya nabo mwalimu munene we skuru eyo aganira abasamaria bayawe sokia na boigo abarai eriokorwa obokonyi bachikwagachera enyombende yoburaro. This is actually a store. We have put excess of the beds after we moved them from the dormitories. So they are about 150 because it is a store. It is not a dormitory. And we had 77 mattresses there. We are yet to know exactly the cause of the fire. So the investigation is on. We have not established the cause of the fire. Information from the security personnel of the school, and I believe in the course of time we'll have full information. Umwanche muri bono ayanegati ali nakwariganiretie asemesa ya maya yense ya masenchera yobwikira nukorinde kero kirarage chinsesato aya munaenda manki ninchuko yaretra na inda sore asenchera ere yobwikira numbia muna sogo chora ko banenchi wikomerio bali bonse baba kubwatira na nenche kwene kiyamanga na wikira senchera yobwikira na barabni gonko bakira ngambia mono nabako gendera gotonyora sense moya Facebook Ndizi TV News Digital asense moya YouTube tubwate wetra Ndizi TV News nabogo tweet wetra @Ndizi TV News nabo igase website ya itoni ora tonyoro wetra www.ndizitv.or.ke erio togendre gusanga naya mange gendra gutwara oburigere borobya erio tariane Evelyn Osero oritwa gwatanere kwene kya wikira sense muimanyererio ni gakuru kwa Joshua Uta.